Assalamualaikum teman-teman angler dimanapun berada. Ketemu lagi dengan saya Agus di podcast. Kali ini kita mau mancing setelah 1 bulan saya vakum ya. Cuaca hari ini cukup cerah. Saya menggunakan kamera DJI Osmo Action 1 di settingan 1080-30. Oke, kita coba mancing. Mudah-mudahan ada strike. Saya pakai capung 732 bersama dengan Okuma Epic Sport. Iya. Ini airnya masih agak pasang. Coba ngoyor sedikit ke situ. Kita coba aja. Mudah-mudahan ada ikannya. First cast of the day. Sebulan lamanya nggak mancing karena bulan puasa kemarin ya. Biasanya saya main di depan karang sana teman-teman. Ya airnya lagi masih pasang. Jadi kita coba dari pinggir-pinggir saja dulu. Hah? Kenapa tuh ngebelit kayak gitu? Hah? Mana? Ke depan situ? Sekarang. Lihat jalannya, ada jalannya loh. Ayo. Gue lupa. Gas koja di situ. Iya. Adanya. Berapa 5 kali gua kelek tadi. Main sih 4 jari. Gua ambil lepasin lagi. Oh sayang. Nggak ada koja, bawa plastik. Nggak ada juga. Rokok dulu. Spoon gue biasanya di situ. Oke, kita coba. Cast dari tengah. Spesialis sur kesini ya. Cobain popper.
Masih bisa kan? Sekarang angin. Wis. Klekek. Gedeanin lom. Segini masih dirilis nih. Kita dapat kerapu toto. Tetap kita rilis. Biar jadi gede. Terus trek. Om, kok gue gede-gede sih om? Kerapu, kesoplur banyak di sini teman-teman ya. Kita rilis dia. Sejuk amat ya. Ini karang-karang tempat punya kerapu nih. Cus. Lo mau? Kalau mau gue kumpulin nih. Kalau nggak gue rilis nih. Misalnya eman kalau nggak dimakan, susah. Rilis.
lekek lagi. Go. Rilis. Semua kakang ini teman banyak. Hah? Parah? Barang. Ush. Waduh. Terapung kotor. Nah, ini baru size koja ini. Hah? Ini baru size masuk koja ini. Bisa nggak ya? Ya kan? Size masuk koja ini. Tanggung jawab ya, lo yang bawa ya.